Puthot habit akimo kecho pen bang kethom atum apran kedam nang. Monit akai along ning karong arni tokte lapen kachiru nangji apor chipu thekthe. Lasonthotsi behem ahemtun isi lapen phangchohem ahemtun isi, la hemtun hini atum habit akimo kecho pen apran dam nangkoklo. Kedamtang Jangmipo niphai 11 arni Angjok Pani Police Station keparlo Borjuri Klengbe arong amekar Mensing Bey ahemtun isi habit akimo kecho pen bangpho atum apran kedam nang atum dolo. Sonthotsi non hejong kedamtang asonsi puthot klangthuvoiphit phere meme lapen manghu meme alam, atheke hako penta kimo ke chobomsi vangbomlo sita non lason nangkemandet ke methang aphanta charju meme alam. Athe Singhason constituency keparlo Tarlong Chikung Bey arong amekar phangchohem lethot ta habit akimo kecho pen bang kethom atum apran dam nanglelo. Tangte kopi apot lapen kopi akimo lo, labangso alam ahok ma kalima pu karjudamji aphan pherangke abitung atum adim aklong an paledamlo. Lason ahut haladak ahem ahemphu atum ahin pen pherangke athengno nangkachethandun ke ahoklo lapen bang kethom atum apran dam nanglo. Lapen inut abangke se chelang ponvoilang pusi nangthan pachinidun. Kethitang atum amen Mensing Phangcho, Longim Phangcho lapen Rajesh Phangcho atum pusi pherangke atum karjupon ahut than nangpachinidun. Tangte alanglitum pherangke athengno kethanpon alamthe le puthot arjupon ik sinang. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Inut lo lapen adungtu lapu pu neli ingjir kele matang ke lapu la nelok angjirpi asopo lo, latum rit pandam pen thik laso akimo theklonglo ho, laso akimo mane muplong asonthot. Muplong asonthot lo latum bang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo manang ne hem paklang dam pai po man paklang dam lang puya le he. Thik laso hem ta madu ta bang ave. Puni ta bang ave thik han ri dam dui pu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pache pache po hor karaki dolo. Masi laso akimo bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang si kangto kangsel de mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen ke bong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akisar da hem dolo. Laso akimo nangthonkok pen latum bang ke hala kangsel tanglo mata di hodi. Laso kangsel tanglo jo masi latum bang ke cham-et pen thondamkok pu. Laso kangsel tang pen hem nangthonkok latum bang ke chome ini ta chome kimo kechini ke. Di. Hala lok ta kimo kechini pu ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso akimo dolo. La sonthom tun mane chani system latum tunlo. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi detlo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abang ke iteklo. Laso akimo kecho poyon he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo. Mane kidney, heart, liver problem, lahai abang problem lo. Masi labangso problem mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti jal bo sar pen kevang lin aja lo jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phan dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem bang nang hem ajar kan nang dolo mane tong rum rum detlo. Inut aphan ne arju ta kopi chonghoi lo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum detlo bang ne ta ning matha the. Laso angbong kopine kepana latum dolo. Kopine kecho along ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum re detji. Masi laso bang ne ta ning mathalo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum bang kopu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli bata latum keso ma kopi tong cholong de ne ekdom ahi aphi chinglu thiplo jo. Mane dak ahi aphi chinglu thiplo. Laso akimi kecho pa gas he. Apok kanglo, apok, aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Ahi aphi masi chinglu thiplo. Di klem laso si pheki mane chibon bidetlo. Logi lok nelitum ako longle damlo mane tempo khobor he. Tempo khobor lo ako tempo nangkothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lomlo dak pen netum kepon ho. Ako la Monja, neli bong aphan Monja civil hospital le he. Latum pen ako saline biji pibomlo ako hadak doctor bang nangkethulo mane nangkedun netum bang dolang te emergency latum aphan endam oi. Athe kimo kecho ke serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning level ke ning hale tek po brain arlo klak lo, pelo he brain abang aphu taro karlo lo te pangcham det bola hala. Athe kimu kang, kimu ingcham si chodet, kimu ingcham si chodet tang det lo lake aphu brain ke arlo vek po pu alam le he. Amatsi latum aphan serious ako tempo nangpathai lo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo ako monja abang ke, dak abang ke nangtum un-e lo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan ke pu alam le. Athe serious o laso keso pu alam le di. Ako Diphu Medical ponlo hadak ajo abang ke 10:30, 11 baje apor hadak ledamlo ha. 10:30 baje apor hadak ledamlo ako hadak ke hem kesal abang hadak serious avepinlo hadak klik ke. Hadak abang serious avepinlo, direct ICU room palu choklo ha. ICU room palu choklo. Bong keman bang thom abang ke hadak pilo ketok ke ho. Female ward po. Hadak female ward si palu choklo. Hadak lang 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 ko latum aphan ta bong atum aphan ta un-e. Latum aphan ta ICU room si ponok katai konat ma Guwahati tame nama nangtum chilak un ason ponok pu alam nangtum ta ko. Kadokave ta keduk saide jo, mane tangka poisa kave henten keduk jo, amatsi netum ta ko lapu kalilo tangte unji meme pu ason ning kakha dole he. Ako AC room ke, AC room along si paluji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining pu alam le he. Seta netum ta la mesen aphan ke matha le, la 1000 abang ke thang alam velong ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ke theklong si kenangsot pu alam le he di. Laso abang ke netum abang palu choklo. Palu choklo hem kesal aphan next pen ko ne second arni netum arju thulonglo mane. Nangli hem kesal ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10, 11 pen latum kebeng telo avedetlo. Lapen ke kachevan nang 12, 1 baji hem nangchetoilo. Hem kesal aphan ambulance nangchethaplo, nangpathailo. Ako 2 din 3 din pen aphi dak 2 din pen dak hem bong atum aphan langlang bomlo he dak. Dak langbomlo, latum aphan ta dawai pipi, injection pipi pen latum aphan ta langbomlo un-elo po. Di, nurse atum ta un-elo, sister atum un-elo pu alam le he. Nangtum konat ma chepon un-e pinlo pu alam le he. Athe la injection ta lahai kipi abang ke lang athai avelo jo mane. Thal kala langding ejong janglo. Lang athai pinlo. Amatsi nangtum ke dak ke mane nang netum ke dak lang un-elo long kaprek cheponlo. Dak ke un-e nangtum konat ma ponji cheponlo. Un-e pen netum ta matha iphu gorom lok lok dang ma un-e pinlo. Athe netum la-an apoi kachelang aphan la-an apoisa tangka ave netum along. Koson pen ma. Thik ako la netum abang pu nimlo, la pu netum abang ako pu la non MP Thorun Bom di. Pu la sir aphan choningrilo, MP Thorun Bom sir aphan choningrilo, amatsi koson pen nang nangrap vek tha kesung phodetlo. Un-elo jo bo. Thik adak pen choningri pen la sir atum ta nang accept le he kroilo. Alangtum nang accept ajoine netum Diphu pen ha Guwahati, pilo, Guwahati, Dispur Hospital Private ha. Hadak cheponlo netum. Hadak chepon pen ke hala dak kachepon anong ta brain abang luchoklo aphu hedi. Paso mal abang pangcham melo dak ta mane iphan ta eri kekorji pu ason asap ta kimu chok ke. Halaso kimu ingcham le chote asap to ingcham le brain ke alu ta asap monit atum ke asap do chemane dolo mati. Laso ari imbalance kitul kesak dolo, iphan eri nangkekorji henten ason charteng dolo he. Kai nangtonte iphan ta methang, itum aphan ta me nangton kangton kangki dolo jo. Hadak aphan ta nurse atum ta asap to kaphere dolo he. Charteng pachetana so la asap to aphu aruk nang lo mati. Nurse atum ta dak biji saline pi ta mane lason komang aso abang si charteng relo mati di jadi. Hala kimu chodet pon asap to brain abang ke aphu hingno hi son so dukok mati. Ari kok helo mane biji saline ta dak asap to dum lo. So pen ke ako dak ijo arnisi langthulo he. Next arni abang age de Diphu pen pon abang 9 tarik ponlo. Hadak pen ta lelo. Ijo arnisi padak padolo, ijo arnisi pen abang ke achithi chedeng pelo. Pu la nelok asopo, di, pu nelok angjirpi asopo pu abang ho, pu West pen ho. Dak si dobom so, Sorong ro so pu Saint George Mandai lo, amatsi dak si dobom apo ta ave. Lapen ke apo ave chot ta kali mane, laso chethan le la-an ta neli la-an ta ding dam oi lo, neli ta laso bong bang tet paso lo abang ke. Kimu si kedo laso kimu ma amen tang thek un ma? Laso kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nangchinilo ba amen nangthan thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum, laso poyom doctor atum do son phli kimu nangprak nanglo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu chodelo latum ke. Amen abang ne thekthedetlo, akimu amen abang ke chinine. Kopi rong ante laso kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta vangtaplo lake. Non ton chainong isi along kopi, non son along kopi, habit haran ta vangtaplo lake. Laso kimu tangte long, kimu long son ta thot nang mate ho. Osomar atum abang ke paklang dam nang pusi hem van dele he. Lalo. Tangte akhei isi alam nang-arjulang. Alanglitum labangso kimu kechodet abang pen bang ko-an kesung kepho lapen alanglitum kedamjui atum amen kopi pilo? Lalo kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem kesar Mensing Phangcho inut damlo dak Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isi avelo. Adungthu dunthu abang dak private lang hedi netum dak Dispur Hospital private dak pen chelangthulo dak ta un-edetlo, avi pen pijaplo un-edetlo. Laso adungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek ta, pu netum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nangle thulo pu saline pine pibomlo he, bi ta pibomlo, ason son avi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako aning sama apor abangke neli bong min abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho pu. Ante non nangli men abang nang Neli men Bidor Sing Phangcho pulo. Oh, kadokave bang kethom pi lo de. Mensing Phangcho asopo lo. Asopo lo. Dabam lo. Ante non la Guwahati Rongsopi Hospital la koson nang mau mai koson la, apran nang kedum mesen lo ma mate koson lo? Non nalo. Nang bom aphan abang. Mane bangphli, ha, keso bangphli. Bangphli pen ke inut abangke rengpo. Labang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha, Guwahati, Dispur private hospital si dolo, labang ke ning chethelo he, thekang longlo ke jo. Mane itum ason asap so lang ning chingchuno rengpo labang ke. Labang thom abang avelo. Dam rum lo. Ke non laso ahem tun along non kedobom ke bang ko-an dolang? Laso non kedobom pulo tangte dak ke arleng ke avepin lo. Oh.